Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabar keti-keti sanak dulur awak? Edisi cerito hari iko kito mancing lagi keliam. Oh, keti-keti dang mandi galak mancing. Buat keti-keti sanak dulur awak, terimo kasih buat yang lah sudah begabung di channel awak dak, Suyadi bae. Di siko ado Mas Pano, Mas Pano. Ko bocil awak. Di siko yang ngemudi Mas Leo ko, ganti anggota ko kete. Mancing mania, mantap. Mancing mania. Mantan punya. Pindah. Ya, ya, ya. Posisi debit ayo ko dak ngiluk nian, gacor. Man bekal ko banyak nian di bawah. Nah, dak salah. Banyak nian ko. Ko bekal-bekal kami. Nah. Aman, aman, aman. Oman kola kete-kete sanak dulur awak, ikuti awak yo. Arah nak mancing ko ke Kulu. Ke daerah Lubuk Gaung. Mungkin buat kete-kete sanak dulur awak yang lah pernah mancing, nyelusuri ayo sungai ko, tau di mano Lubuk Gaung tu. Nah. Laju mesin ketek ko selu bae, dak perlu nak kebut-kebut, but ko but kecik. Belum sampai ko kete, masih jauh kalu nak ke Lubuk Gaung ko tujuan ko. Tikungan, tikungan. Tikungan. Pokoke semangat tukang ngemudi nih iki. Yo. Tunggul kan iki, Mas? Mas, tunggul iki. Iyo. Lambat kan dapatnya. Ini tenang, selain ini, yo. Nak mancing apo, Wan? Megalodon. Ini kayu ngas, guys. Ayo, ngas, ngas. Kalau mengenai kulit, gatal. Oh, jangan. Ayo, ni masuk galo. Kalu mak itu berbahaya. Baru kau lah, Dek, naik ko, Dek. Baru kau lah naik ko. Ye? Apo pecah ni? Petualangan kayak ko. Mancing ko. Enak naik ko. Daripado bejalan yo, kalu bejalan dak pacak, kalu ke pucuk ko. Yo. Man baso dusun e posisi ayo ko merawang. Nah. Cocok ni masang-masang jaring, ayo merawang ko. Mancing ni di ran-ran, nalak lais yo. Kalu nalak baung ko bebas. Kiri, Mas, kiri. Iki kan. Penting alon wae. Jadi kecil-kecil. Bakalan gitu. Pas ini saya oke kayu nih, Mas. Ora iso liwat. berarti. Biasonyo mutar kete. Apo alur sungai ni? Karena lah dilesi sungai ko. Ah, kalu nak mancing, mancing lais ko, tibo ayo-ayo tenang meko. Tu contohnyo depan tu, di ran, ran, ran. Umpan ni jangkrik kalu mancing lais tu. Rokoke kok tinggal. Rokoke dak digowo. Ah, syukur, alhamdulillah, kete-kete, sanak dulurku, ko lah sampai di tempat ni. Kami mancing ko di daerah kawasan Lubuk Gaung. Ku dak tau molok disebut Lubuk Gaung. Aponyo begaung-gaung? Mungkin cerito nenek moyang daerah Rompok Talang Tuo ko kalu tau cerito sok masalah Lubuk Gaung tu. Aman kami ko dak tau. Karno kami tau nyi ko lah gede ko lah. Tau cerito sok Lubuk Gaung ko, dak tau cerito apo, cerito zaman dulu tu. Ko lah situasi sungai ni, aman ko lah, kete-kete, sanak dulurku. Ha, buat kete-kete, sanak dulur awak, kalu awak ado salah dalam penyampaian kato-kato, awak minta maaf, ya dak? Yang namonyo manusio tu banyak hilap ni, banyak salah ni. Ha. Posisi mancing ko yo roman ko lah, lum ketek uli kami ko kete. Ha. Ha, yang tu lah nak makai topi Pak Kentara. Ha, topinyo bae yang Pak Kentara tu. Hei, mainan apo tu? Man ko lah pancing ko, mancing lum ketek uli. Karno baru bae berangkat ko kete. Itulah yo buat kente-kente, jangan bosan-bosan nonton channel video awak yo. Isinyo yo roman-roman ko lah kete-kete, sanak dulurku, dak ketek isi yang lain sok video ko. Pas mancing, mancing, pas begawe muat buah, muat buah. Jadi pas nyalo, nyalo, kadang apo nyaring, mak itu gek tu yo. Pas ke kebon, ke kebon. Nah, buat kete-kete sanak dulur awak, terimo kasih buat yang lah sudah begabung, ya dak? Oke, kete-kete sanak dulurku, awak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah kita. Pindah. Baru sampai nak ngajak pindah. Dak masuk. Mas Leo kali dak masuk ini. Mancing sabuk kau nyangkut.